E depois... Meta! Foi sem sair para tomar lá. Não arriba, né? No grupo de Moraine. Ah, e tchau, pé. Até finalizar a cabana. Vai, vai, vai. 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 Vai, la em te kau tu na tu mai la ikara la la tau ya culim la la fe oi no nok tu ni ko ni pati la ni ko na te kau tu aku ni tali ni de poi ko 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 ni re tiene motoria ai tan de tele ni luana la se la ka ga ni ko na tali ka pule polícia até na final aí, polícia Vamos!